Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 1 tarík Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Buhári Córifor uggwá hádis. Manúic, insán murad táke de hín, murad táke de hoilé zará niki koumolla ham goróya, mujahid báiyain, imanolla ham goróya, ítarar guná maf de yían Allaye Buhári Córifor hádisor zoriya sobut. Allaye ítarar guná. Hodún uggwá théngor mazé keñça goillé, théngot uggwá keñça goillé, keñça íbar mazé guná maf goríbo Allaye. Uggwá añsá háiye, añsá íbar mazé guná maf goríbo Allaye. Tóile héndilla uggwá maincóre Allah bicí muhábbot goré. Íbattú ekkán cis loi giyói, yíanor bodolar mazé jonnot. Cis loi giyói, théng báñgi félaiye, théng loi giyói, át loi giyói, suk loi giyói, eksiden óiye, ze honó ekkán óiye, íbare Allaye muhábbot goré de. Muhábbot goijjé de. E muhábbot yíanor mazé, yíanor bodolor mazé jonnot. Hádis Buhári Córif, mockari no. Hádis Buhári Córif. Yíanor bodolor mazé jonnot. Ó Rohingya thémedor mazé asó de zará fouji ókkol, tuáñrare Allaye tuáñrar gattú kún neeler, híinor borkot añára dó faiddi, añára buzír yían. Tuáñra keñça golér, mocaye hoóñrer, tuáñrar guná maf ódde. Mocaye hoóñrer, tuáñrar guná maf ódde. Ab, tuáñrar góror duaror mazé, tuáñrar beçiyaindor maijjé, fuaindor maijjé, fua uggwá folana goijjé, uggwá guli gorí cóhid ói giyé. Iínor bodolar mazé tuáñra jonnot faiba de. Iín Buhári Córifor hádisor zoriya sobut.